Aswk norok tini tamo tini oro khwtwng ba khe sakari. Oh, belai hambai. Mo tini Ujan Ganaimara bisi khobjago, 3 number ward. Chini TWF ni bisingtwi tini khwtwng distribute khaijago. Bises khai chini ADC hapang ni bisingtwi chwng chubamung rwma bai chwng tini khwtwng bagwi mankha. Jara bubagrano hamjaknai rok oro jotono tongo. Oro tongo chini vice chairman, chini TWF ni onchol sompadika tongo, tai chini joto ward ni primary committee ni chini adong adong rok tongo. Tamni hwnmale chwng Tiprasa rok chwng siri sitini simino chwng tak borok, kan borok, kanwi phainai rok. Boni bagwi nai chwng ja manmani chini ADC hapang je chubamani bisingtwi chwng tini khwtwng baglaikha. Khwtwng bo chwng jothesto jotono chwng pusori mankha. Rignai kangsani bara kheno chwng pusok rwkha, kaham kwrwngno chwng baglaikha. Boni bagwi nai ang jotono koinai chwng mohorkeno chwng bisi brung brung chwng kwthalai thansa khai tong nangnai. Tamni hwnmale chwng thansa khe tong hwnkha khe tini khwtwng simi ya, chwng ek somoyo chwng chini manthaino chwng mohai khe chwng bagwi manai. Chwng dirgho bosor chwng jodi no mohai khe chwng kwthalainai, chwng thansa khe choba khai thangma hwnkhe chwng Tiprasa jotono kwthai tongma hwnkhe chwng ek somoyo chwng chakri offer bo chwng mohai kheno chwng kuthumlaini bagwi manai ang bises khaio. Thansani phan chini thani onek tongo. Chwng thansa hwnkhe chwng horno phano chwng sal khai him mano. Boni bagwi nai tei tamo kok sanai chwng watwi phai tongjak aswkno ani kok. O jaga mung tamo? Omo wngkha Ujan Ganaimara khobjago, 3 number ward Gamon Thakur Para. Nini sinimung khe sakadi. Ani sinimung hwnkhe ang Takarjala Jampuijala YTF block committee ni vice president. Nini bumung? Ani bumung Bokul Debbarma.